Ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council along voreng asai keklemdun atum, alanglitum aphan pension ave lapen GPF ave pu pini ni alam aphrang mena non anta dobomlang. La kavedet nangji athe kopima labang ilitum council atum lang peme nanglang. Athema council ke government office lake, lake established by constitution. India Constitution pensi labangso a-Autonomous Council ke kaselamlo, kapangni kesenglo. Assam government le Autonomous Council Constitution pen keseng ason thakthaksi dak Karbi Anglong Autonomous Council mate Dimasa Autonomous Council sita ba akaprek Autonomous Council sita lake Sixth Schedule pensi kesenglo, lapen Sixth Schedule ke part and parcel of Constitution of India lake. Tokdak alamlo lake, chinilorlo lake. Ajahak atum mathalo, lapen kechokche pen thanrong titilo. Atheke council ke kopine DRDA ason, kopine municipal ason, kopine association ason pusonsi matha thuronglo. Hadak a-rule do. Pension kelongledet atheke foreign service along keklem atum ke pension longle. Foreign service pulo tangte ha bang adet America, London dam nangji pu a-foreign service abang kali. Lake dak FR along, fundamental rules lapen subsidiary rules, Finance Department along akitap aron alongsi ketok do. Foreign service puke DRDA ta foreign service lo. Municipal ta foreign service lo. Lapen son thakthaksi kopine a-corporation, heihui ta foreign service lo. For example, Small Industry Development Corporation, hala ta foreign service lo. Foreign service pu kipudam abangke lake India ba Assam government arlo abinong kali pu abang. Government constitution pen le kaselam kali lake. Kopine a-act pensi kaselam. Act, ACT, act. Aron pensi kaselam. Halahei ke foreign service pulo. Non ilitum council abangke act pen le kaselam kali lake. Lake constitution pensi kaselam. La apotsi council ta pura lake government office lo lake. Council ke government lo, a-autonomous council ke. Muthe lake autonomous lake. India government ta nangchichutdun noknok, lapen Assam government ta nangchiphudun noknok. Itum autonomous, itum free. La apotsi, la autonomous council kelangji aphan ta, ka-auditji aphan ta, Accountant General pen pa-audit nangji. Hala Assam government aphan ka-audit dam ason, ba Nagaland government aphan ka-audit dam ason, dak ta nang-audit nangji. Dak keklem nangkelang do, eson son ni. Lasi, jongsi a-law kopine kechokche do chotlang pulo tangte, lake halabangso FR lapen subsidiary rules lapen fundamental rules alongsi, lapen akaprek a-rules dolang ante, halasi ka-modify ka-amend nangpo. Lapen ilitum Accountant General Office damsi, hadaksi chingki dam nangpo laheihui alam. Lapen ilitum service kedo-an atum ta pension ke longrep nangpo lake. Lapen GPF ta a-provision lata dorep nangpo lake. GIS ta dorep nangpo lake. Lake kedo un-e ason ave. Lasi neliphan ke aphrang arni ke dak council along kam klemlote, retire po dokdok lote, alangliphan Assam government along ponthudet titi. Akipudam abang ke dak retire detlote alangli pension longledetpo pu bodi. Neli pilo keklem. Neli principal secretary te, BTC lo. Neli chief secretary pen chingkilo. Are BTC ta constitution pensi keselamlo ke sir lake. Lake government lo ke ante. Ne hadak le retire tame le. Ne pilo pension kelongledetpo. Amat neli ha Kokrajhar BTC along kedo ahutsi neli hadaksi retire det. Neli pension longlo. Natlo kelongledetpo. Lasi non kedo-an asakori council along kedo-an atum APHLC si a-power kevang ma, alanglitum aphan ke pension ta pilappo. Lapen GPF a-provision ta klemlappo. GIS a-provision ta klemlappo, la ke government asakori pusi nelitum pudetji lake. Alo ke kipuji aron do lake. Lahelo. Lake kadokave aphanta kardom pilo lapen kadokave aphanta la kachar laso alam ki katarlip repji aphan le bor-ilonang. La sakori dak council along sakori keklem atum an, master tame jat tame, alanglitum ta laso alam tarlip lapnon. Kardom.